นิมนต์ นิมนต์ออกมานะครับ Āsanena āpanīyapariḷāhārāya paggaṇhāpanañca. Uposathassa etāni upakaraṇanti vuccati. Etāni cattāri vaṭṭāni kammassanakāraṇavilepanakkhassañce paccato pakkamakaṭṭhapatā uposathakammassa uposathakammassa paccanīyattha anurūpā sāmino sampattīnena. Uposathassa etāni upakaraṇanti vuccati. Etāni cattāri vaṭṭāni kammassanakāraṇavilepanakkhassañce paccato pakkamakaṭṭhapatā uposathassa uposathakammassa paccanīyattha anurūpā sāmino sampattīnena. Upakaraṇanti vuccati. Upakaraṇanti vuccati. Karaṇaṃ. Upakaraṇaṃ. Uposathassa etāni upakaraṇanti vuccati. Etāni cattāri vaṭṭāni kammassanakāraṇavilepanakkhassañce paccato pakkamakaṭṭhapatā uposathakammassa uposathakammassa Upakaraṇaṃ bhikkhūnaṃ sekkhakaṃ atikkantaṃ sekkhakaṃ āvasibbanti evaṃ puthū atikkanaṃ puthū ito sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho uposatho paṇṇaraso. Yadidaṃ tathāgataṃ saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya, kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ pārisuddhiṃ āyasmanto ārocettha pātimokkhaṃ uddisissāmi. Saṅghabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yattha siyā āpatti so āvikareyya asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evameva evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhacittānā santī āpatti āvikātabbā āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Paṭime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhāpappañcakāya dubbalyaṃ alāviṃ katvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatānaṃpi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādinneyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ aniyamo, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttari Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ nakkhupanāhikaṃ aramaniyāya anāsanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno ujukamakaṃ evaṃ vadeyya: Āsanāmevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, dussānussā vilapinti, yathā iminā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu āyatanaṃ vā āyatanaṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Atthāya kammante vuccāmi, kaccittha parisuddhā hotha. Nikkhitā parittā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Parāsubhūtesu niṭṭhito. Sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaheyyāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaheyyāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Catubbiggato ommasitvā piṇḍapātaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Catukkhaṃ vā byañjanaṃ vā odānena paṭicchādessāmi bhiyyokamyataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Catukkhaṃ vā byañjanaṃ vā odānaṃ vā agilāno attano atthāya vināpetvā bhuñjeyya. Catukkhaṃ vā byañjanaṃ vā odānaṃ vā agilāno attano atthāya vināpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Catusaññāsane paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kolaṃ bhavissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kavare mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Cakkhuṃ samāno sabbaṃ atthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakavarena mukhena paññāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kavalāvasethakaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthamethunaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sulusulukārakaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillehakaṃ purissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattatovānaṃ antarāghare sādessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā na sattapaṇisā agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapaṇisā agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sattapaṇisā agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapaṇisā agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭitasīsassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ bhidissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Seyyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇā sammatthā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannūpannānaṃ adhikaraṇānaṃ sammatthāya upasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, pattiyāhakaraṇaṃ, yebhuyyasikā tathā pabhiyyasikā, tiṇavatthārakoti. Atha kho āyasmanto satta adhikaraṇā sammatthā dhammā tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Satta adhikaraṇā sammatthā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā pañca sattādesiyā dhammā, uddiṭṭhā satta adhikaraṇā sammatthā dhammā. Ettakkañcattha bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ dhammasaṃsesaṃ āgacchanti. Tattha sabbeheva dhammehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti bhikkhū pātimokkhaṃ. Niṭṭhitaṃ. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā. anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. พระเถระได้มาหาลงมาแล้ว ก็กราบพระเถระด้วยกันสามครั้งครับ กราบครับ วัดป่าธรรมชาติ เยี่ยมเลยครับ 23